aasap naajartornerani septembarimi Qaqortukuluumi qallunaatsiaat oqaluffitoqaat aserfallannaveernissaa anguniarlugu UNESCO Kujataa tulattarfimmiit oqaluffitoqqap tungaanut aqqutissaq suliarinerani Qaqortukuluup aserfallatsaalinissaa aallartippaat. UNESCO Kujataanit Else Arnaq Bjerre suliassaq ukioq kingullerli aallartippaa. Suliap akissaa qinnutiginissaa, siutiumit suleqatissat pissarsiariniarneri, Islandimiillu qallunaatsiaat suleriaasaanik misilittagallit Guðjón, Arngrim, erneralu Guðmundur tikisillugit. Takornarissanullu tikikkuminarnissaa anguniarlugu suliaq aallartisarnikuullugu. Anginniakkat pingaarnerpaat tassa tikikkuminarsarnissaa. Sissuukkaminngaanniit tummeqaqannginnami. Taava inuit pittorluttut ilai apuutinngitsoortarami imaluunniit qaqinngitsoortarami, ilaa ajutoortoqartarluni. Taavalu manna takusarneqakuloortarami aasami takornariarparujussuit maaniittarami. Taavalu masarsuttai aamma suliaritillugit uiarterileraangamik aqqutit tamakku silissiartuinnartarami. Taava aamma uagut suliattut ilaagami ukua qallunaatsiaqarfikkut illersunissaat. Taava aqquteqannginnami imatut aqqut ersarivissunik. Så er vi i gang med at lave den der trappe heroppe til plads. Sissiukkamiit tummeriliorluta aallartippugut. Tummeqqaniit paasissutissanik nutaanik ikkussiumaarpugut. Paasissutissat Qaqortukuluumut tunngasunik imalinnik. Oqaluffitoqarmi eriagisassat kusanarluinnartut akornanniikkami. Nunani avannarlernilu Qaqortukuluup oqaluffitoqaanut assingusut amerlanatik. Isumaqarpugut takornarissat amerlatsippallaannginneranik siumut eqqarsartoqarluni aqqutissamik pilersitsisoqartariaqartoq. Før der kommer alt for mange besøgere. Takornarissat aqqutissiillugit nunataami eriagisassallu nungullarsinnaagamik. Besøgerne skal beholde sig på. Fordi vegetationen og området, det er jo skrøbeligt. Også, det er jo et Aamma UNESCO-p eriagisassaani ilaagami. Nunataa kisimi eqqarsaatiginagu aamma qallunaatsiaat pigisaanik suli nassaaseqarsinnaagami. Nunarsuatsinni inuit angalaneruleraluttuinnarput. Tamannalu peqqutaalluni eriagisassat tikinneqaleraluttuinnarlutik. Takornarianiillu tikinneqarnerminnik eriagisassat nunataalu nungullariartornerat takussaaneraluttuinnarlutik. Tamanna peqqutigalugu arnaq suleqatinilu suliaq aallartisarsimavaat. Islandimi misilittagaqartorujussuupput assigiinngitsunik. Taavalu taakkua misilittagaanniipput nunami nungullartoorujussuartarneq. Taava taakkua misilittagai aamma ilinniarfigalugit taamatut suliaritipparput maannakkut. Ilinniartitsisipput aamma. Neriulluta tassa uagut nammineq suliaq aamma tamakkua ingerlassinnaalerumaasallugit. Kisianni siusinnerusukkut suliassaasissaanikuugaluarpoq. Taava corona aningaasallu peqqutaallutik tassa ukiorpaalunni kinguarsarnikuugami. Aamma makkua takornariartaat umiarsuit maannakkut Kujataani tikittartut amerlasoorujussuanngornikuugamik. Taamaalillutik takornarissat aamma amerlasoorujussuit takusaasarlutik. Tassa siusinaanngivippugut. Fordi vi har jo erfaring på Island. Islandimi misilittagaqarpugut. Eriagisassagut ingerlaannaq aserfallannaveersaannginnatsigit. Takornarissat eriagisassagut aserortoornikuuaat. Isumaqarpunga Islandimituulli assinganik pisoqannginnissaa anguniarlugu eriagisasi nunataalu aserfallannaveeqqusertareertariaqarissi. Der sker noget, som er sket på Island. At man skal i gang med at tænke, hvor skal vi bevare naturen og vegetationen og kulturelle minder, Men Taamaakkaluartorli inuit takornariarsinnaanissaat periarfissinneqassapput. Eriagisassammi takullugit misigineqarsinnaanissaat pingaaruteqaramik. Og den tid, den fremviser. Qaqortukuluumi oqaluffitoqaq ukioq 1300 missaani ujararsuarnik 3 til 5 tons missaani oqumaatitigisunik sananeqarsimavoq. Ukiorlu 1400 naalernissaata tungaanut atorneqarsimalluni. Taamani oqaluffik qaleruallit aserorteriarlugit qalipaatigisimammagu qaqortuinnaasimavoq. Ilisimatuut isumaliortarput tamanna peqqutaalluni Qaqortukulooq kingernalu Qaqortoq tamanna peqqutigalugu taamak atserneqarsimasut. Maannakkummi oqaluffitoqaq qanoq inissisimava? Maannakkut inissisimaffia soorunami napavoq. Kisianni aamma malinnalaartumik aserfallatsinneq malinnarsiartorpoq equjartuaarluni. Tassa imaappoq aqagu uppinnavianngilaq kisianni siunissami isanissaa ilimanarsinnaavoq. Kisianni soorunami taanna pinaveersaarniarlugu suliniuteqassuuvoq napatinnissaanut. Han er aldrig hjemme, altså. Han er aldrig. Han er aldrig hjemme, altså. Islandimeersut ugguunartaatigut pikkoriffeqarput. Nunap pissarititai atorlugit nunallu ilusaa malillugu sulisinnaaneq. Nei, það er ekki neitt. Det vi stort set gør, vi Nunap pissarititai suliatsinnut atorsinnaasagut ujartortarpagut. Sanaartornissamut atortunik nassarluta suliartorneq ajorpugut. Sanaffissatsinni nassaagut kisimi atortarpagut assersuutigalugu ujaqqat. Ujaqqat ilusilersuutigisinnaanngisagut immersuutigisarpagut. Nunap ilusaa allanngortilaartarpagut taamaakkaluartoq sapinngisamik nunaq allanngortinnaveersaartarlugu. Naturen efterlader en udformning, som vi laver lidt om på. Og det gør vi med omhu. The small stones, ja, and then sand. Ja, just everything mixed together. Vi bruger stort set det samme teknik, som har altid blevet brugt til at Qangarsuarli Islandimi ujaqqanik suleriaasitoqaq atorpagut. Ujaqqat atorlugit qallersuutigalugillu igaanillu sanaartuutigaarput. Uani takusinnaavarsi Guðjón iigaliorpoq Islandimiittunut assingusunut. Islandimi ukiuni tuusintilinni tuapaat ujaqqallu illuliornermi atorpagut. Til bygning af huse i 1000 år. Men i de sidste 100 år, så Ukiullu hundredejut kingulliit sumiiffinni allanituulli illuliorneq atuuppoq. Cementi qisuillu atorlugit sananeq. Sapinngisamik ukiuni tuusintilinni siulitta sanariaasiat atorlugu eriagalugu suliniartarpugut. Isumaqarpugut ilisimasat ingerlateqqinneratigut kulturitigut paarseqataasugut. Isumaqarpugullu pitsaanerpaasasoq arlallit nunap pissarititai atorlugit sanariaaseq ilikkarunikkit. Og vi synes, at der skal flere lære sådan håndværk, et gammelt håndværk, hvor man arbejder med naturens materialer, med det gamle håndværk. Og det har vi set, fordi det er noget, vi har arbejdet med i 30-40 år, at folk Ukiunimi 30-40-ni taamatut suliaqarnitsinni maluginiarparput suliat nunap pissarititaanik ataavartussatut suliarineqartut inuit tarneranut attuisartut. Og lokale materialer. Uku inuit ilikkartitserusuttuugami. Soorlu suliaminnik tunniusillutik, ilinniartigisillutik nuannarivaat. maligivarput tamatta. Ataqatigiilluarpugut, suleqatigiilluarpugut, suliakkigaangata. Taavalu uagut aamma suliassanik tigisigaangatta. Naammagisimaarpaat tamaavimmik. Aamma soorlu oqarneratut utoqqartaat ilaat. Ingerlaannaq ilikkarneq ajorparput kisianni ilikkariartuaartugut ullut sisamat tallimat iluanni. Sukkasuukulumik ilikkariartuaartugut tamatta suleqatigiit maligivaa. Aamma nuannarivaa. Assigiinngitsunik suliaqarpugut. Ujaqqanik aaleqattaarpugut sissamut. Sissamut aallertarlutali. Maani avatangiisitsinniit tamarmik atorparput. Eqqatsinniit. Taava ilaasa nammatassaasarput tikillugit immaqaluunniit spandinut. Assigiinngitsunik suliaqarpugut. Ujaqqanik seeqqanillu aaleqattaarluta. Eriagisassat paarinissaat kisimi siunertaralugu sulinngillat. Utoqqaat allallu pittorluttut eriagisassat takusarsinnaanissaat aamma anguniarlugu aqqutissat suliareqarput. Ukiut pingasut sisamat qaangiupput ilaquttakka nuniagialaariarluta maanngareerluta utoqqartalerluta. Taama aqqutigissaartiginnginnama ugguunniigatta. Samaneerujooratta taama aqqutigissaartiginngilagut. Soorlu utoqqartarput eqqarsaatigalugit nuna maniinakulutsariassinnaasut aqqutigivaa, maannakkut aqqutigissikuluarpoq. Taava soorlu taanna siullertut eqqaasinnaavara utoqqaat pittorluttut soorlu uagulluunniit Qaqortuminngaanniit immaqaluunniit sumi Kujatarmi arlaat suminngaanniilluunniit kalaallit takkutsit maanga alakkaasarput. Tusaamanikuuaat arlaatigut maani soqartoq Qaqortukulooq. Taava alakkarneq ornigarneqartigivoq qanoq tikiffigiuminartiginera, qanoq aqquteq pitsanngortiginera maligiumaarpaat aamma inuit. Uagut maligeriigarput maannakkut. Allannguuteqangaatsiarpoq. Ingerlavik uani takunerpaanngilara allannguutaa kisianni isumaqartukuluullutik. Islandimiut sanariaasiat nunaq tuapaajariarlugu savap meqquinik ujaqqanillu qallersoriarlugu sioqqanik matoornera qanga Romamiut aqqutiliortariaasitoqaanut assinguvoq. Romamiut ukiut 3000 matuma siorna taamatut aqqutiliarisimasai ulloq manna suli nassaasaapput. Aqqutiliortoqanngippat taava Qaqortukuluup nunataanut qanormita kinguneqassava? Maannakkut malinnarsilernikuuvoq pingaartumik manna nunaminerta. Maannakkut aasap naalernerani ivigaqarnermut ersippianngilaq. Kisianni inuit aqqutaat sumi tamaaniit pinngornikuupput. Taava taakkua pinngitsoortinniarlugit uku inuit aqqutissaat sanavarput. Kisianni aamma tikikkuminarsinissaa siunertaralugu aamma sananeqarput. Una maannakkut aqqutaaseq uagutsinnut nalinginnaasuugunaraluarpoq kisianni maninngimmat, ujaraqarmat, ininnut sungiusimanninngitsunut artornarsinnaasarami. Taavalu aamma soorunami makku tikittartut takornarissat utoqqasaasinnaapput. Taakkua aamma aqqulluttukkut imaatinnginnami, piukkunnannginnami ingerlatinnissaat. Taava neriuppugut tassa ukiuni tulleriinni Qaqortukuluunaanngitsoq kisianni kingorna tassiaqarfitta sinneri aamma aallartisarnissaat tikikkuminarsarlugit. Tassa neriuppunga inuit tikikkuminarnerulernerat taanna atissagaa. Taavalu aqquteqalerpat aamma taakku aqqutit ataqqillugit atorluarumaaraat. Aamma uagut imatut allagartalersuerujussuarnikuunnginnatta aamma pisariaqarnikuunngikkaluaramik. Nunaqqatigut alakkaasarput taakku imatut ajunngilaq. Taamaallaat amerlatsinneri makkua takornariartaat inuit amerlasoorujussuit tikittalerami tassa malinnarami nuna allanngupallatsoq. Kisianni allatut ajornartumik allagartalersuilaartariaqalerpugut, una isigisaq allanngortippallaarusunnagu imatut allagartalersuerujussuarnaveersaaratta. Kisianni soorlu illukunut qalloqqusaannginnerit, aamma amerlanerit siini ilisimaneqannginnamik. Taamaakkami uku una oqaluffik ingammik, ila ukiut 700 atanikuugama ataannarnissaa kissaatigeqigatsigit aamma qallorteqartannginnissaa kissaatigeqaarput. Okay. Hérna er ein. Við erum með nokkrar hérna, sko. Ég hleypi á eftir því. Ég get alveg haldið á því með mér. Ég taka batteríin. Suliaq taamak annertutigisoq suliarissagaanni ooritigut naleqartarpoq. Arnaq Pierre UNESCO Kujallermi suleqatinilu tamanna anguniarlugu unamminarsinnaasimasutut nalilerpaa. Unamminarnerpaanikuuvoq siullermik aningaasartassaat pissarsiariniarnerit. UNESCO-qarfimmiilluni imaannginnami aningaasarpassuarnik malitseqartoq. Tassa immikkut suliaqartitsissagutta projektini pilersaarusianut annertulaartunik suliaqartitsissagutta aningaasarsiornissaa taanna siullerpaallugu sivisinikuuvoq. Aamma taakku ilikkagassaagamik aningaasanniarnerup fondini qinnuteqarneq imaaliinnagassaannginnamik. Kisianni tassa aningaasat pissarsiarigatsigit taava tassa qujanartumik. Taakku uku Islandimi tamakkulerisartut inuit ikittuaraaraagamik. Taavalu suliassanik ulikkaarlutik. Qujanartumik piffissaqarlutik maanngarput. Tassa ullut qulit, arfineq sisamat qulit tassa sulissapput. Sila killormuuliinngippat. Qujanartumik ulloq manna tikillugu tassa sila ajunngilaq. Ulapeqaat naammasserusuttorujussuupput. Tassa periarfissiivoq uku manna suliaritissinnaalerlugu. Uku tikisinnerit aamma akissarsiassaat ila annertugamik. Taavalu tupersuaqartissaalluta, angallamik utikajaartissaalluta, siutsiukkut aamma suleqatigigatsigit. Siutsiukkut peqataasimanngitsuuppat piareersarnerillu suliarinerit suut tamarmik ajornarnerujussuusimassagaluarput. Tassa taakkua aamma ilanngullugit aningaasanik qinnuteqarnermik qinnutigineqarnikuupput siutsiukkut suleqataanissaq. Og så må de gå hen mod kysten og finde, og der var en erindring, hvor han siger, at jeg tror, det var, de havde kager. Kager? De havde kage. Nå. Qaqortukuluumi aqqutit suliarinerani suliaqartut nunap pigisaanik qanoq atorluaasinnaanertik ilinniaatigalugu suliaqarput. Ilikkarneranilu neriuutigineqarpoq kingorna eriagisassat allat assinganik aserfallannaveersaarneqarsinnaasasut. Pingaartittorujussuuara suliat tamakkua annertugiit aamma uagut ilikkarlugit nammineq suliarilersinnaanissaat. Taamaakkami inuit amerlavagut maaniittut. Assileeqattaarpugut, aperseqattaarparput, filmiliarilaaqattaarparput. Ukua nunap pii atorlugit immikkut ilisimasaqarami, nunap pii atorlugit sananeq, immaqaluunniit aqqutiliorneq. Tassa savat meqquit atorput, nunatsinni pigereerparput. Sioqqat, tuapaat, ujaqqat, issuatsiaat. Allanik atortoqaavinngilaq. Tassa kissaatigivara suliat tamakkua atorluarneqassasoq. Nunani allaninngaanniit atortunik tikisiortuinnarnata ujaraateqaqaagut, ila tamakku atorluarnissaannut aamma ilikkagaqarsinnaagatta qujakuloorpugut. Maannakkut soorlu uani suleqataanitsinni annertungaatsiartumik pissarsiaqalaarpoq inuusuttut nammineerluta aamma qanitut Nunat namminneq pigisaat atorlugit sanasoqarsinnaassagamik. Eqqarsaatigineqanngilara uanga nammineerlunga aamma. Aamma inuusuttut immaqa eqqarsaatigineqanngilaat apersulaarakkit. Ataaseq apersorakku. Qanoq ittut naatsorsuutigigaluarpigit. Gravemaskine maaniikkiarmat gravemaskine atungaatsiassaaq kisianni taamaannginnami. Nammineq timerput atungaatsiarparput suliaqarluta. Taava taamaalilluta. Kivittaaraluta, inississuilluta. Taava uku savimminnik aluminiullu atorlugit ujaqqanik kisitsiortuineq. Taakku pissarsiaqarfiginngaatsialaarparput. Qanoq ittut nunat namminneq atorlugit sanasinnaasugut aamma. Med de unge mennesker. Inuusuttut nuannaaqaat, pikkoreqaat, suliaminnullu soqutiginneqaat. Uaguttunnut nuannaarnermik assut tunniussipput. De giver os så meget glæde. Og så er vi også ikke bare overrasket, men Ilikkaanerallu uagutsinnut assut tuppallernarluni. Nalunngilarpummi ujaqqat atorlugit suliaqarneq imaaliallaannaq ilikkarneqarsinnaanngitsoq. Nunap ilusaa malillugu atortullu sannatissat maluginiarlugit suliaqarniarsinnaaneq assanneereertariaqarami. Tarnerullu iluani piginnaaneq taanna pigisariaqarlugu. Inuusuttullu tamanna piginnaaneq pigereerpaat. Nuanneqaaq. Ilikkagaqarnerlunilu ukiorpakulu atanikuullutillu immaqa erlinnartigimata. Taava mianerisassaaq. Neriunngilaq. Naamik. Yeah, also you. Ukiut 100-ulikkaat kingumorujussuaq utertariaqarpugut ilaa makku sananeqarnerit eqqarsaatigissagutsigit. Taamatut kingumut uterujussuarluta. Uagut maannakkut taamaattumik sanasinnaanngilagut tassami. Qanga maskiinaqanngillat. Maannakkut maskiinaqarpugut kivittaatit sukujuit. Maskiinat sunaluunniit suliarineqarsinnaammata. Kisianni qangarujussuaq taamatut suliat allanngutsaalinissaat makkua. Taakku pingaaruteqarsorivara aamma inuusuttut. Nammineerlutik soorlu nammineq maaniipput, nammineq suliaqaqataapput. Taava qanoq oqumaatigitigiva suliaq. Qanorlu pingaaruteqartiginersoq imminut aamma soorlu takusinnaasutut ilersimassavaat. Naatsorsuutigivara taanna uanga. Sapaatip akunneri marlungajaat assoroornaqisumik suliaqareerlutik islandermiut siutiukkormiullu maannakkumut naammassisarput. Piffissamilu tassani anguneqartut Arnaq Bjerrep iluarisimaarpai. Qujamasukuloorpunga. Qujamasoqaanga inuit taama sulerusutsigisut, suliamik tunniusimatigisut ullut qulit maani sullimmata. Ukuinnaanngitsut islandermiut tamakkuninnga ilisimasallit suliartortut. Kisianni uku aamma suleqataasut sinnerit tamavimmik kivitseqataagamik. Qujamasuttorujussuuvunga. Uku pingaarnerpaagami sissaminngaanniit majuartarfiit naammassinissaat tummeqqat. Taavalu uku masarsuttai. Sissaminngaanniit majuartarfiit sivisinaarilaaramikku. Taava naammasserusunnikuugaluaramikku oqaluffiup tungaanut aqquteeralernissaq. Kisianni tassa pingaarnerpaaq angumerigamikkit tassa ajunngilaq. Suliaq kusanaqaaq, pitsaaqqaaq. Aamma nalorninngivillutik suligamik. Naammagisimaartukuluuara.